kaç? Ola kıstılan ya, tura. 265 manı bu bir doğru yakar. Bir tap kaptı. Kuraş.
тұр асылған ешен бұға. Ғаныш кетмей тұр. Құйдым ка, алыштырдым қазір сен. Ахрабаттан Ричап Балуан келсін. Балуанлар, ахырғы 5 минут, 10 минуттан кейін күрәш түгейді. Жығытқаның жығыт, жығытмағаның хайде ересін. Қаучыннан Бақтияр Балуан келін дәуреге. Розы Чауандас, тоныңызды кейін. Пірназар Темір Балуан келін дәуреге. Мұхылдың Балуан келін. Чырақчы Фұрқат Балуан. Рустам Ака Палуан. Чалаев дейді ма, Рустам Палуан. Дот аби. Олды ма? Дот аби. Батыр Жураев дәуреге келі. Назар Рай. Тойды бұзған, тойларды бұзайыққан палуанлар. Құдасылаға инсап берсін. Қашқадарыда халы жүді чырайлы күрәшлер болады. 8-ci günü barajlar mesələrini kursuzlamanın davranı buzuşdu. Qanışır, minnən min razı bun, kəmi qomadı, qoğuklar dinəm 80% yıqıttı. Qoğun balonladı, razı qın, Allah-u Akbar kuraşımız tügadı. Xatıma yasayımız, rahmat.